Цхьа хьо бусулба динах дика кхета воьлча, самавала воьлча, гондахь долуш долу харцо, зуламаш хьайна гичи, хьуна дага ма догӀийла цкъа а хӀокху бусулба динан уггар сагатдеш верг хьо цхьаъ ву аьлла. Бусулба динан сагатдеш. Цу тӀехь къа а хьоьгуш, Ӏелам нах бу, дика нах бу, бусулба нах бу. Мужаррад хьо цхьаъ бай вац моьттуш, цхьа вайга хӀун жима стагана хуьлу къаьхьа тӀаьххьара дуккхачу хьолахь. Жима Ӏилма, хӀума цхьа кӀеззиг ша Ӏамийча, цунах хила тамкин йолуш, кхий доцуш, Ӏелам нах ба, бац цара, хӀара ца до, вай, ва вац, вора. Вайх теш лаьтташ ма дац хӀара ислам дин. Цу Ӏеламчу наха лардеш. АллахӀ Дала цаьрга лардойтуш хьадохьуш ма ду, цундела Ӏеламчу нехан къадар хаа еза, Ӏелам стаг мах хаа беза. Яъни, кхузахь шортта га ма бу вайн Ӏелам нах маьждиге вахча, кхечахьа вахча. Церан къадар хаар, царна тӀе хӀума ца кхоллар, хӀара иза ву, важа, важа ву бохуш Ӏеламчу нахана шен луъу мотт баьстина, къамел мутаӀеллимо ца дар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цаьрга лардойтуш долу дела шен ислам дин. ТӀаккха даимна ислам дин цхьаболчарна ма-моттара, цамзанаш кӀелахь лардеш дац, вуьшта лардеш дац. АллахӀ Дала хӀора шен-шен тадарруж, мархьалатца лардойтуш ду. Цкъа ницкъ луш, цкъа Ӏилма луш, цкъа хьифз луш, цкъа хьикмат луш, цкъа маслахьат деш, хьовса а хьовсуш. Цундела жима стаг сиз а ца луш, цкъа дуьххьара Ӏамо деза. Дуьххьарлера шарт хӀун дара вайн Дала хӀоттийна? Омра хӀун ду ислам динахь? Первый, икъра, деша. Деша дезар, Ӏамо дезар, тӀекхиа везар. Майралли, чӀагӀалли, тохар, Ӏоттар, и мичча хенахь кхуьуш хӀума ду иза, шен хенахь хьа а догӀу и хӀума. АллахӀа тамкин йо, и цу хӀуманна дӀадахьа кийча нах балахь. ДӀадахьа кийча ма вац адам, пока АллахӀ Дала аьлла долуш ду. Хьо, масала, икъра, уггар хьалха Дала дина омра ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цу тӀаьхьа шолгӀа дина омра къум ду, гӀаттар, яъни хьажар. Ва анзир, кхоалгӀа омра хӀун ду? ДӀакхайкхаде хӀинца, кхерам дӀало, кхерам хӀун бу цу юьхь дерг? Жоьжахати хир ю хьуна, вон дерг ма де, хӀара ма де, вочу хӀуманах дуьххьара бух тухар. Пайда лахале, вон хӀума дух тоха дезаш ду дуьххьара. Ва бусулба динаш коьрта йолчу бакъонаш, правилаш ю иза. Пайда баккхале хьалха зе дух тохар. Пайда лахале хьалха зе дух тохар. Самый первый ключевой правило ислам динехь. Цхьа хӀума айхьа дича хӀинца пайда хир болуш бу вайн, пайда бан арадевлла ду вай. Ахьа и дуьстинчу хенахь цуьнца параллельно зе хир долуш ду, и хӀума хьаддита дезаш ду. ХӀунда зе хуьлуш долу хӀума бусулба динехь дуьххьара и юх тоха дезаш ду. ДафӀу дар къабла джалбил манфаӀа. Пайда вай хьаэцале хьалха, зе ду дац хьовса дезаш ду массо а хӀума.